Vinaka vakalevu sara Taukelera. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna me daru mai veitalanoa nikua. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini na nomudrau dau veivakauqeti vei keimami na lewe i Viti, vakatalega kina era dui kaikai ena veivaqa vakayalo drau dau veiwasei mai kina vei keimami. Ia na veitalanoa nikua e tiko ga na gagadre ena vuku ga ni veivakararamataki, na vuku ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na luveda kei ira tale ga na itubutubu era dau vakarorogo tiko mai ena ivatavata qo ni Talanoa Vata kei Doctor T, e. Taumada au via cavuta tale ga na noqu vakavinavinaka cecekia vei kemuni tau, sega tale ga ni guileca kina o noqu turaga weka, na nomudou veivuke tiko mai na vakavakadewa eso kei na kena dau caka eso na veiposters eso vei ira na luveda mai Viti ena gauna ni COVID-19, e. Vinaka vakalevu sara tau na nomu veivuke kei na nomu veivakauqeti. Ia qo nikua, na veitalanoa nikua au na gadreva ga me da kila na vanua ni cavutu mai kina, e rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni kei na cakacaka cava o ni sa vakaitavitaki kemuni tiko kina ena gauna oqo. Ia, isa, vinaka, bula vinaka marama tau, ara na yadra. Buenos días. Hola. Muchísimas gracias. Na veitalanoa edaidai, vinaka vakalevu na veisureti tiko ena porokaramu vinaka oqo. Taumada au via vakavinavinakataka na nomuni veisureti tiko vei keirau, vei au na me mai tiki ni nomuni talanoa ni vatavata vinaka oqo, baleta na neirau bula eke. O yau na yacaqu o Kelera Tuvou, Kelera Tuvou Ganivatu, na cei na noqu lewe ni vale o Peni Ganivatu. Au cavutu mai Dratabu, mai Nadi, mai na yasana o Ba. Au vasu i Bureiwai, Bureiwai e tiko mai na baravi, na Korotubu, ena yasana o Ra. Wasusu tu ga mai vei iratou na weka i tinaqu, baleta wale ga ni rau a sega ni mani vakamau o rau na noqu qase. Na noqu a tubu cake mai, au na via vakalekalekataka ga ya, baleta niu via onotaki iratou na veisusu mai. Au a kauti au na noqu nana lailai, meu lai susugi au. Meu gole vei ganei tinaqu, noqu momo. A qasenivuli liu tiko vakacegu mai, a qasenivuli liu tiko na gauna ya, mai Visoqo, mai Namuka District School, ya mai cake, mai Macuata. Mai Macuata, au sa lai kila toka mai kina na vosa vaMacuata, mai kea, au a bula tu mai kea, e va na yabaki. Oti au qai, oti au lesu tale mai na koro, mai rua na yabaki Bure. Burewai, a rau kerei au mai na buqu kei na tukaqu, meu mai dau talai tu vei rau, mai Burewai District, mai Ra. Oti au sa mai, au a dabeca na noqu KG Intermediate, au sa mani rawata vavinaka. Sa ratou veitalanoa mai vale, o koya me sa mai vuli Suva. Au sa mai, rau tukuna, rau lomasoli, rau noqu nana levu, noqu tata levu. Koya a qase vei noqu nana levu, sa rau tukuna o nana Mima, tata Kalo, me rau mai veisusu vei au. Na noqu lako tu mai au, mai vuli Dudley, Dudley Intermediate, mai rua na yabaki kea, au sa toso sara tiko e Dudley High, me yacova sara noqu Form 7, me yacova sara meu lai rawata vavinaka na noqu exam, au toso sara tiko na University ni Ceva. Au lai cakava kina noqu koroi, noqu bachelor degree, noqu education degree, meu mai vuli qasenivuli, meu mai qasenivuli ena ka vakavavalagi, ena language literature. Sa koya na valailai na noqu vuli. Ia. Vinaka tau. Au taleitaka sara na nomu italanoa kei na nodratou veitokoni na nomu vuvale. Ia. Na nomu susu cake mai, ia, marautaka ni o vakasukara lesu tale na vakavinavinaka vei iratou na veisusu. Na nomu se kali. Ia. Ia dua na noqu taro tau, na nomu laki digitaka na English literature me nomu, ia, lesoni mo digitaka na nomu vuli mai na University ni Ceva. E dua na vuna o taleitaka kina mo digitaka ya me nomu major beka na yacana vakaperitania? Io, au kila ni qori taro vinaka sara ga, baleta ni o yau, au sega ni vinakata mo caka English. Au sega ni vinakata mo lai caka English, au kaya, dua na subject boring, because I thought it was just easy to do, eh? Au tia na subject au a taleitaka na bio. biology. Qai ratou tukuna mai na scholarship group. Raica, o iko mo caka bio kei na kemo, ka, o yau na kemo, dau malumalumu sara ga kina vale. Au sa qai ratou tukuna, raica. Iko raica na nomu maka, nomu English e maka vinaka. Vakacava mo sa tara mada ga na English vata kei na mo lai vuli qasenivuli, baleta iko na lai cakava kina na language and literature. Au qai kaya, oi, okay, au na sa tovolea tu mada ga. Io, at that time au sega sara tiko ni vakila na cava na pathway, e? Au sa kila ga, okay, o yau mo sa oti na fomu vitu, au sa toso tiko yani, io. Io, au dua na marama dau taleitaka wale na wili vola. Na wili vola se tekivu ga mai na kalasi dua. Sa dina, e, sa raica. Na wili vola, na wili vola e caka wavoki loma ni vale, e caka i valailai, kevaka e balavu tiko mai valailai, baleta na wili vola e caka tiko, e. Io, e dua na quality ni bula ya, na wili vola, e. Au sega ni kila ni a lai vakayagataka mai na Kalou meu mai, io, totaka kina na noqu career path, e? Dina sara ga, io. O ratou sa qai tukuna scholarship, io, o ratou sa qai tukuna scholarship. Io. Raica, vakacava mo sa cakava ga qo, tou na qai solia yani vei. Io. Toka sara ga. Io, musuka lesu tale na nomudou taleitaka na wili vola ya, e, nomu se gone lailai, e, na kalasi dua ya. E dua i vale e dau vakauqeti iko mo tekivuna mo dau taleitaka na wili vola. Io, au kila na noqu a bula vata mai kei ratou noqu momo sa kei ratou na nodratou matavuvale. Baleta na ivola e taya na tu ga loma ni vale. Io, na ka au dau taleitaka vakalevu ko na folk tales. Niu sa tu vei na folk tale ya sa e rabailevu, vakarabailevu sara ga na noqu vakasama. Kei na, au kila e ignite-taka sara ga na creativity. Ia, ni wili vola kei na volavola kei na ka kece ya qai mai yaco mai muri, e. Io, ya mai vei ratou, baleta au dau levu na gauna au tu ga mai na library. Na school library, baleta ni kalasi dua, kalasi rua ya, au se gone lalai, e. Ko na ivola vei ira na gone, io, dau levu na gauna au lai vawilika tu. Io, na gauna au qai yaco mai kina vei noqu bubu, wele, noqu nau, o noqu nau, dau levu na gauna o koya dau talanoa vei au. Dau levu na gauna vaka me keirau dau cakava tiko o koya na ibe, me tali ibe. Io. Sa qai dau ia tiko na talanoa, talanoa, ko na folk tale, e, me qai levu tale tiko na kena veiveisau. Io, au kila era, io, na gauna ya e a lai dina sara ga, kena sara ni kau ya, e, na creativity. Au sa qai dau ia tiko vei bubu, e, vakacava mo talanoataka tale qo? Ia tiko o koya na talanoa, e, au na vakarorogo. Isa, raica tau. E, se vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai, dua dina na talanoa vinaka ya, na noda dau talanoa vei ira na luveda. Vei kemuni beka na sa vakamakubuni ni talanoa vei ira na makubumuni. Oi, io. Ni veika kece qo, au taleitaka na nomu cavuta mai na vosa ya tau, e tea na sore ni kau. E? Io, e tea na sore ni kau. Na kena tei mai na sore ni kau ya, na gauna era sa lalai kina, qo sa mai vua, sa mai dina sara ga. Io, sa kila dau levu na gauna keda dau vakawaletaka tu na nodra bula na buda, e? Oh, they are very important people in our family. Era na buda, baleta na italanoa me continuation of the stories, e? Na vanua ya e toso kina na italanoa. Talanoa ni matavuvale kei na, io, na ka ya au lai vulica, e? Au dau taleitaki bubu, baleta vanua ga toka kina bubu, e, na vanua toka kina. Baleta gauna ni talanoa. Isa, totoka vakaoti, totoka vakaoti, e? Da raica ya, dua tale na rai ya, na noda raici ira na noda qase, me tiko na noda rai ni veirokovi, me da lomani ira tale ga. Baleta ni levu na ka era kila ni ra sa bula dede. Ni da veidutaitaka na nodra yabaki mai vei keda, o keda gone sara, e? O ira sa levu na ka era sa rawata mai, se ra lako curuma mai na nodra bula, e? Sa vinaka tau, ia qo, na gauna qo, kila ni drau sa tiko sara qo mai na matanitu levu o Mexico. Ia, au kila ni lelevu era na vinakata sara ga mera kila ni mai Viti Levu kei Vanua Levu mo drau sa tu sara tu qo, se mai Kadavu, drau sa tu sara tu qo mai Mexico. Drau ni vakamacalataka mada tau na gaunisala drau muria me yacova na vanua drau sa tiko kina qo. Io, io, au vakamacalataka ga vakalailai ko na noqu career journey. Donu. Io, oti mai au mai qasenivuli na Tabua High School, au mai walu toka na yabaki kea, sa toso tale tiko ga na vuli, Noqu postgrad literature sa mai rawa na pepa ya. Oti ya na gauna au tiko mai kina i Nataqoa High School, sa yaco mai kina o Professor Satendra Nanda, na ni kila, e? Professor Satendra Nanda, na dauvolavola, na turaga. Io. Mai tekivutaka o koya na program mai UniFiji. Sa qai tukuna o koya, vakacava kemudou na qasenivuli qo, dou vinakata mo dou vuli tale? Sa roi au, io, e tale au via vuli tale. Au kila na nona veiliutaki na turaga ni Idia qo. A mai tea tale e dua na sorenikau ni volavola. Koya mai vakauqeti au sara ga kina vakaukauwa. Meu dau mai vola serekali, vola short stories, ko na ka au sa dau mai cakava tiko qo, na gauna au sa lako mai kina i Mexico, na vola ivola. Ni na turaga qo, ko dau vakauqeti keitou, io, keitou ira gone ni Idia kece era tiko i loma ya. E dau ga na gone ni Viti, sa dau ia tiko koya, Kelera, a sega ni bau mositi iko tu. Sega ni bau mositi iko tu ni sega tu na nomuni vola ni iTaukei. Dau so na ivosa lelevu sara ga dau vakabita mai na qase ni Idia qo. Au sa kaya. Io, ya na sorenikau ko tukuna tiko. Sa qai tukuna o koya vei keitou, kila o iko vata kei kemudou, ke dua mada ga na gone vuli dou dabe tiko qo i UniFiji qo me bau tu cake ini mataka, o bau vola ivola, au sa marau. Au sa cakava na noqu itavi. E dua na ibalebale levu. Sa rogorogo vinaka. Io, 2008 sa biubiu mai kina i Nataqoa High School, sa tukuna mai FNU. Ratou mai LTC, sa dua na position sa rawa tiko. Au sa biubiu, au sa lai qasenivuli tiko vei ira na vuli qasenivuli mai Delainatabu. Io, veiqaravi tiko mai kea va na yabaki, mai kea mai tomana tiko. Au keirau qai mai sota vata kei noqu lewe ni vale. Keirau dau friends tu ga mai Viti, e? Keirau dau veilala tu ga mai Viti. Au sega ni kila ni keirau qai mai veiwatini. Io, turaga ni Sauca. O koya turaga ni Nakonakoro, mai Nakasaleka, Kadavu. Io. A tekivu tale ga mai o koya mai Bapro, mai qasenivuli tu mai Bapro, oti ya sa ratou tukuna mai Nadi International School, me lai qasenivuli yani kina. O sara ga ya na nona experiences mai Nadi International School, koya a dolava kina vei koya na vuravura. Io, baleta o keda da via mai qasenivuli vuravura se i veiyasana tani ke, o keda meda sauma mai na noda experiences mai Viti. Io, e tiko qori e vica na koronivuli, International School Nadi, International School Suva, baleta e tiko kina na baccalaureate, na IB, na International Baccalaureate Curriculum. Io. O koya sa qai volavola, apply o koya, apply, qai tolu mai na vanua i vuravura tadola mai. O Indonesia, Costa Rica, vata kei Mexico. Se bera tiko ni keirau veiwatini, keirau sa qai tukuna, raica, daru sa masulaka mada na vanua ga e dolava kina na Kalou, kedaru sa na lako kina. Sa tasogo mai o Indonesia, tasogo mai o Costa Rica, sa qai tadola tu kina o Mexico. Io, sa tukuna na turaga ni Sauca qo, okay, au sa lako. Sa biubiu sara ga mai o koya na 2012 na July. Io. Io. Au se qasenivuli tiko ga mai Viti, o koya lesu tale yani, keirau lai vakamau, keirau lai vakamau tiko na 28, 28, e? 28 December 2012. Io. Keirau vakamau ga na ka 28, keirau vuka mai, keirau sa vuka mai Mexico na ka 31. Wow, sa qai, sa dina. Sa yawa na nomudrau ituvatuva. Marama tau qo kemudou mai na Sauca, dou viavia duatani tu ga o kemudou, e? Io, keirau qai mai vatawase tu ga i macawa, sa lako tu na toast ni macawa, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year tiko keirau mai macawa. Io, keirau sobu ga mai LA. Io. Mai LA ga keirau sa taura tale e dua na flight me keirau lako mai Dallas. Mai Dallas sa tukuna o noqu lewe ni vale, raica, kedaru honeymoon ga vakalailai ga i ke, vica ga na siga, daru sa taura sara ga na basi, me daru sa qai sara tiko ga na nodaru lakolako i Mexico. Io, na lakolako, isa, dua na lakolako balavu, na lakolako na Greyhound bus ya, keirau sarasara tu ga mai. Sarasara tu ga mai. Io, dua na ilakolako vakaciriloma, e dua na ilakolako kamikamica ni tiko na Kalou, e? Io, it's a walk of faith. Io. Amen. Sa rogorogo vinaka dina. Sa dina. Kena ibalebale drau qai yaco mai Mexico ya. Drau sa tu sara tu ga i Mexico me yacova qo, tau? Io, na neirau tekivutaki na neirau matavuvale, keirau mai tekivu tiko i ke i Mexico. Sa Io, totoka. Keirau gole mai na vanua qo Monterrey, mai Mexico, keirau lako sara mai kea, o koya vaka e dua na city levu, after the border, e. Kena ibalebale o koya e dua na city, I would say significant vei ira na dau caka drugs, e. I see. Vaka ira, au na qai talanoataka vakalailai after this. Io. O noqu lewe ni vale sa qasenivuli voli ke. O yau mada ga marama tau. Noqu sa yaco tu mada ga mai na bus terminal, au sa sarasara, e. Me vaka ni da sa lako mai dua na vanua vou, e. Dina. Dina. Era, levu vei ira tamata lekaleka toka ga ra, era vaka toka na kawa ni Red Indian, e. O ira na levu vei ira, vaka me slit eyes. Veicurumaki toka na dra, au sa boica na boi ni kakana, na tacos, na cava soti. Sa lako tu ga na vosa vaka-Spanish, sa sega na vosa vavalagi. Sa ka vou kece vei au na ka. Sa dina sara. Io, ia na neirau lakolako mai. Sa dina. Ia tau, io. Daru na qai lesu tale mai na veitalanoa i Mexico. Vei dua ga noqu taro, dou raica tiko na nomudrau itaba, na nomudrau gole, vica na itaba mai Igiladi, mai Rusia. Dua na ka noqu dau taleitaka. Au dau vaqo, na marama tau qo sa dau yavavala dina na yavana, na veivanua e valakova tu. Rawa beka ni o wasea mai na cava mada e uqeti kemudrau, o dau taleitaka na kemudrau itaba vakaveiwatini, na vanua drau dau lako vata kina. Rawa ni wasea mada mai? Isa. Io, vinaka, e. Dua na, au rawa ni kaya qo vaka na blessing vei keirau, e. Na blessing ni neirau mai tu i ke, baleta, matai ni na Kalou sara ga veikau tiko mai. Dina. Keirau sa kaya, Turaga, sa cava ka lawa qo. O kemuni qai cakacaka ga i ke. Dina sara. Keirau sa li, io, ia, e lako vata mai kei na contract ni neirau vale cakacaka. Me vaka me end of the year contract na airfares, e? O na airfares trip ya, baleta au sa tukuna vei iratou, raica, keirau dau tu ga mai Viti. Qo, na gauna qo, keirau sa vinakata mada ga me keirau via vakila tale ga na butuvanua. Donu. Io, sa qai tukuna o ratou na, qai ratou na lalai ke, io, donu, donu ga. Io, as long as it's within the contract amount. Io, keirau sa qai dau gole tu kina Jerusalemi, Rusia, Igiladi. Sa dina. Io, io. That was part of the contract. Io. Sa raica ya na veivakauqeti levu ya, e, vei ira na gone era na vakarorogo tiko mai, e. Me vaka o tukuna ya tau na matanikatuba e tadola, e, tadola vei noqu weka, vei noqu kai Peni, e. Na tadola ni matanikatuba ya, ena qai lai levu tale na katuba era tatadoladola mai, e. Sa dina, dina. O keda meda dolava ga na yaloda, meda vakaio na matai ni gauna, na kena vo, sa na qai dolava na Kalou na veika kece. Io, kila dau levu na gauna keda dau rere. Dau levu sara na gauna da dau rere, da dau rere mada ga to try out new things. Io, na vanua ya, baleta ni o keda qaravi Kalou, kaya, Turaga, kemuni sa tu oti mai kea. Ia na vanua ya, qai nomuni, o kedaru na qai veitalanoataka vakamalo, baleta na vanua oqo, e. Sega soti ni vanua da rawarawa. Dina sara. Io, na Kalou sa veivakarautaki, e vakarautaki, e, na veisiga kece. Io. Dina sara ga. Io. Vinaka tau. Ia, na nomudrau mai bula voli qo i Mexico, e dua tale na vanua vou e vuravura, ena vanua South, vaka-Latina America, e? Latina, vanua vaka-Latina. Na cava mada eso na dredre drau sotava ena nomudrau mai tiko voli qori, kei na gaunisala cava drau veisautaka kina na dredre qori mo drau raica na yasana vinaka? Io, vinaka, tara vinaka sara ga. Matai ni rau dredre na vosa. Baleta i ke na ka kece ga e caka vaka-Spanish. Io, me vaka ni da lako mai dua na vanua vou, e so na veiveisau eda na sotava, na taura e dua na gauna e rawa meda na veisautaki kece kina se assimilate, e? Me dua na vanua vou. Io, dua na vanua oqo na koronivuli e vakarautaka vei keirau me keirau vuli vosa. Io, kila, baleta ga ni keirau a sega ni qai me keirau vuli vosa sara, e? Isa. Keirau sa kila tiko, vaka toka vei kedatou mai Viti, me ra veitalanoa tiko ira na Idia, eda sa kila tiko na ka ra veitalanoataka. Donu. Sa vaka tiko keirau na gauna oqo. Ra veitalanoa ira va nodra, keirau sa kila tiko, keirau sa tabaka tiko na ka ra tukuna. Ia, vica toka ga na vosa lalai keirau sa tobotobo tiko. Me vaka dau levu na gauna keirau lako kina veivanua qo. Era sa kila na vosa vavalagi. Ia sara ga, vaka sa qai dau saga tiko vei keirau, vei keirau vosa. Drau vosa. Ia, sa lako tiko ga na translate, e? Ia, karua ni ka au kila na kakana, kena vakarau ni bula e duatani, e sotava tu na tovo ni bula e ke, au kila matai mada ni ka vei au na totolo ni gauna, e? Na neirau tiko mai Monterrey, e dua na city e viavia va-Amerika toka na nodratou vukivuki. Veisau ni vanua, au mai sotava kina vakalevu na dredre na imatai ni yabaki vei au, baleta na noqu veiqaravi, koronivuli, e duatani na gonevuli. Io, baleta niu a veiqaravi tu ga mai Natabua, era muri vosa tu ga ira na gone. Ni qai lako mai na vuravura levu vaqo, era veimataqali gone. Meu sa qai saga tiko o yau meu moici ira vakacava. Au sa tukuna vei Peni, Peni, o yau sa via lesu tale i Viti, au sa sega ni marau. Io, na imatai ni yabaki. Ka tukuna o koya, io, au tiko ga vakalailai, daru vosota ga vakalailai, daru sa na lako. Sa oti mai dua na yabaki, au sa ia tale vei koya, sega, au sa marau tale. Toso, toso tale tiko na toso. Io. Isa, o Mexico, na draki, na gauna keirau lako tu mai ya, e winter, e batabata. Sa na gauna ni sa katakata, sa 45 degree, e? Sega ni macala vei kemudou i keri, keitou i Merida qo, na ka na katakata. Dina sara, ka dina sara. Io. Io, dua tale na challenge keirau raica ni na gauna keirau tiko mai kina i Monterrey. Keirau yadua, keirau na yaga, vakavei au na yaga lolo taudua na sia. Dina sara. Era dau vuki, era sa dau sarasara. O keirau lako tu mai vei, era dau mai cakava tiko kina. Who are you? Where are you from? Era dau nanuma ni keirau lako mai Jamaica se Cuba. Hey, Cubano? Se Jamaica? Era dau taroga tiko mai, sega, sega. Io, era nanuma sara ga ni keirau lako tale ga mai Africa. Sega, sega, keirau lako mai Viti, keirau lako mai. O ira kila tiko ga Australia, vaka Australia, e? Like, se Niusiladi. O keirau me sa da tukuna ga ni vei ira. Okay, o Viti e voleka tu ga vei ira oqori. Sa vakayagataki ga Australia, Niusiladi, me as a point of reference. A point of reference. Right. Io. Io, au kila kena, the final challenge that we face, ke, e rogorogo ni vanua, e? Right. Kemuni sa kila o Mexico. Donu. Na irogorogo ni vanua, na imatai mada ga ni gauna tukuni kina vei au o Peni, au sa, ule, au sa ririko dina. Sa vaka o koya sa mai tiko ke, au sa, ule, au sa domobula dina na lako yani. Qori. Na levu ni vakadidike au mai cakava tiko mai Viti, au vakadikeva na vanua oqo. Vakacava tu na vanua oqo, e? Sa qai levu na ka ra vakatabaka mai na pepa. Sa levu ga na veivakamatei kei na, o ira na cartel, e? Io. Dua na ka e kilai tani kina na vanua oqo na waigaga ni veivakamatei ni draki, e, na drugs. Io, na ka meda kila tiko mai Viti ni e levu tale na, o ira na Latin America, e? E levu tale na veimatanitu tu mai muri. Era dau vinakata mera dau pasitaki Mexico, mera rawa ni volitaka na nodra waigaga ni veivakamatei ni draki. Io, sa qai dau vakayagataki. That is why Mexico is a very strategic nation. Baleta sara ga ya, e levu tiko kina na mate, na veivakamatei. Baleta sara ga na cakacaka ni cartel, e levu tale ga na kidnapping, na vesu tamata, kei na human trafficking. Ko kece na ka qo, au sa qai dau, Turaga, au sa sega ni macala. Au via lako se kua. Isa. Sa tukuna, au sa dau vosa tiko ga mai koya. Ai, sa vakacava? Tukuna o koya, sega. E vanua vinaka. Qori e rogo tu ga, ia, e tiko dina o ira na tamata era cakava tiko na cakacaka ya, e. Era cakacaka tiko vakavunivuni. Me vaka ga na veiyasai vuravura, e tiko na yasana ca, e tiko na yasana vinaka. E vaka tale tiko ga kina i ke. Io, baleta ga na kena sala i baking powder. Dina sara. Na media, io, na media portrayal. Sa levu dina na nodra portray-taki Mexico, vaka sara tu ga e dua na boto ni sauloa. Dina sara ga. Ia e tu na kena vanua, na ka vanua ni vanua rairai vinaka, e? Na vanua qori, ia daru raica mada na, cava mada eso na ka o marautaka se na veivakalougatataki drau sa mai sotava vakaveiwatini. Mai na nodrau veitalanoa ya. O, marautaka, matai ni mada ga ni ka, ni keirau a lotu tu mai Viti. Na neirau lako mai ke, baleta ni vatu ya na, ko na roka ni bula au sa vakamacalataka tiko ya, na waigaga ni veivakamatenitaki, kidnapping, human trafficking, kei na ka kece ya. Keirau sa qai mai qarava vakavinaka na Kalou. Na neirau mai tu na yasana dua oqo. Rau sa qai mai sasagata sara ga na neirau bula vakaveiwatini me keirau sa bula sara ga ni vakabauta ena veisiga. Keirau sa qai raica tale ga na gauna keirau toso kina vua na Kalou. Sa tadola, tatadoladola mai levu na katuba. Na neirau bula vakawati keirau a mai tekivu i ke. Na neirau cakacaka, e levu vei keda na qasenivuli, e. Keda vinakata meda mai cakacaka i tai, e levu tale ga na perks, levu tale ga na incentive, na a tu me baleta na cakacaka oqo vakaqasenivuli, e. Dau dredre vei keda meda mai qasenivuli i tai se vanua tani, e. Io, au kila e tiko na vanua, io, e rawa ni o qasenivuli kina. Au kila e dua tale na blessing na safety, e. Na Kalou sa veimaroroi sara ga vei na neirau bula. Dua na ka na tataqomaki ni Kalou ena loma ni vanua oqo. O ira na noqu itokani era dau taroga, ai, kedrau sega ni rere tu na vanua oqori. O ratou mada ga mai vale, o na sega. Era toso ga o ira ga na dau cakacaka na cakacaka ya. Toso ga na tamata, o ira na tamata ra bula tu ga vakaia. Io. Au kila e dua tale na blessing, marama tau, vaka na o ni sa tukuna. Sa levu na vanua keirau sa taleva na veiyasai vuravura. Io. Baleta sara ga na, it was part of our contract. Dau levu tale ga na gauna da tukuna na neirau boso. Dau lako tu mada ga i kea. Rau lai conference tu mada ga. Io, sa na vanua ya e dodonu me lako ga kina o noqu lewe ni vale, baleta o koya e liuliu, e, ni dua na tabana i ke. Io, o yau sa lako tale tu ga me baleta ni o yau na wati. Isa, ya, totoka vakaoti, e, ni drau cakacaka, drau cakacaka vata, drau veitokoni, drau veilomani. Ya sara ga dua na ivakaraitaki vinaka vei ira na vakarorogo tiko mai, e, vei keda na veiwatini. Dua na ka bibi ya na noda veitokonitaka na cakacaka, e, ni toso oti da tagane, da veitokoni na marama, e. Se toso na, vei keda na marama, ra veitokoni na turaga. Se cava nomu rai na tikina ya, tau? Io, sa dina sara ga, marama tau. Kila, vakauasivi vei keda na veiwatini. Kevaka eda dui tutu, e dua na dre levu, e dua na support levu eda kauta mai o keda na marama. Meda dau support-taki ira kina na dui watida, e, se o ira na turaga mera support-taki, mai o keda meda support, e. Sa dua na siga ya, sa ia mai vaqo turaga na qo lewe ni vale. Hey, I have nobody else here but you. Isa. Au kaya, isa, dua dina na vosa bibi, e dua dina na vosa dina. E sega tale ni dua na kaiviti tu i ke. E dua ga na kaiviti, e, rau veiwatini, rau tiko mai Mexico City. Rau veiqaravi tiko, io, rau talatala. Rau talatala tiko mai Mexico City. Rau sa kila tu na vosa vaka-Spanish. Rau sa dau vunau sara ga vaka-Spanish vei ira na soqosoqo lotu. Keirau dau mai veivuke tiko na veiqaravi na Explosion 5, e, ko na Yacani Ministry. Io. Au kila e levu tale tu na blessing, e, da mai sota tamata na dui kaikai, ra tu tale ga i ke o ira na kai Merika, o ira na kai Peritania, ra mai cakacaka tu i ke, e, kai Jamaica, ra kai Caribbean. Io, vata kei na new cultures, e? Dua na itovo vou. Dua na ka vou, meda, e dolava sara ga na vakasama. Sa vinaka, vinaka tau. Ia ni se tiko ga na nomu veitalanoa me baleti Mexico, na vanua drau veitikotiko kina qo, na cava mada e so na ka, kevaka e a toro mada o yau na via gade beka yani na nomudrau tauni. Marama tau. Na cava soti e so na ka o na rawa ni o vakamacalataka vei au ni duatani kina se so na vanua rere vinaka, so beka na baravi, so na ulunivanua. Rawa ni wasea mada vei keimami na sarasara tiko yani na vanua ni drau veitikotiko kina qo. Ia, la basika mai qo na Gulf of Mexico, e? Na vanua toka keirau toka kina qo, vanua katakata. Io, sa maleka ga o noqu lewe ni vale na kana ika, e? Na sasalu ni waitui. Vanua rere vinaka, na keitou veivolekati toka ga ki Cancun. O Cancun na vanua era ciciva tiko mai o ira na yago vulavula qo. Era ciciva tale tiko ga mai na saravanua mai Merika, veimatanitu i vuravura, era lako sara tiko ga mai na direct flight i Cancun. E dua na vanua ni cakacaka ilavo, me o ira mai, it's like a money, a big major wage earner, e, o Mexico, o Cancun. Ia, na vanua ni saravanua. E dua mada ga na gaunisala ya, e sarasara. Ya tu ni ga yani o ira na six star, seven star hotel. Ya na kaukauwa ni caka ilavo tu i Cancun. Sa Sa dina. Io, keirau sa qai mai raica tu na vanua rairai vinaka o Mexico. Kila, o dau kaya, sa dina. Sa levu na gauna keda rogoca tu ga o Mexico qo, Mexico qo. E na ka rogorogo ca kece ga, e. Dina. E dau lailai na gauna da dau mai rogoca kina na rairai vinaka ni vanua. Totoka. Io. Keirau voleka tiko dua na Seven Wonders, voleka tiko ga vei keirau i ke. Io. Na yacana o Chichen Itza, Seven Wonders of the World, ko na pyramid. Ina vanua keirau tiko kina qo, e levu tale ga na pyramid, e. Ra pyramid lalai, ra pyramid lelevu. Ra tu na veiyasai Mexico kece qo. Io, vei keitou i ra qo, levu sara ga na pyramid. Io, o Chichen Itza is one of the Seven Wonders, ko ra dau vinakata tale ga o ira na saravanua me ra dau mai sarava. Io, na cenote, kila vaka na Sawailau. Io. Sawailau Caves. Io. Ia sara ga, e levu tale ga, tayana tu vei keitou i ke. Io, vaka na qara, e? Io. Mo qai gole yani, mo qai lai sisili. Vaibatabata vinaka. Io. Sa totoka. Io. O Mexico na vanua bulabula, e? Kemuni na raica tiko beka vaka o koya e salad bowl, e? Salad bowl, e dau levu na gauna ra export yani Merika. Au kidacala ni o marama tinaqu mai Niusiladi, a tukuna vei au, "Ei, na maqo ni Mexico volitaki tu qo Niusiladi." Sa tale gunu maqo tale Niusiladi. Na vanua, e? Io, levu na vanua e export kina o Mexico, na avocado, ko lako sara i Europe, kakana, na manumanu, ira na tamata dau kana. Io, vanua ni tacos, io, vanua ni burrito. Sa dina. Io. Sa dina vanua sautu, e? Nomu vakamacalataka tiko mai qori, vaka sara ga au raica tiko mataqu na rairai vinaka ni vanua, na baravi, na noqu bulabula. Io. Isa, marama tau, iko, ni sa na raica tiko so na gauna na so na itaba, e? Ko na karakara siawa. Qori. Ko vakatoka sara taka na nomuni background qori. Qori. Ia. Ia, ia, ira na waidroka, na waidroka i ke, ko na big cenotes i Mexico. Ia, e tiko na vei state tale eso. A ra dau lakova na saravanua. Io. E so na vanua rairai vinaka dina, e tiko e so na vanua e sa rairai vinaka sara ga. Tiko na waterfalls, kena kena. Qai na ka au taleitaka baleti ira na tamata qo, o ira dau vagataka vinaka, e? Io. Era dau cakava vakavinaka, me ra dau lako mai kina saravanua. Me ra dau mai vakacegu kina, sa toso kina na ilavo, e? Right. Lako tiko kina na peso. Io, sa lako toka na peso, e? Sa dina. Raica ya dua na ka vinaka ya tau me da vuli kina mai Viti, e? Au dau vakasamataka mada ga tau na gaunisala kila me da gole mai vaya, me voleka ni vaya i Malevu, e? Na baravi me sa da biubiu mai Sigatoka, e? E dau so na baravi totoka i loma ya. Au sa qai dau vakasamataka toka. Ka so na gauna da draiva qo me qai, kila, me qai tubu levu tu na vu ni gasau, e? Au sa qai dau kaya vei neitou ta, isa, au jivi me tu na isele vei na noqu motoka, me daru kele mada, me daru wereca. Kila? Me daru wereca, baleta me ra, me daru sasamaki, baleta me ra gole mai vaqo na motoka, da mai kele, me na qai sarava tu na waitui. Sarava, dina sara ga. Io. Dina sara ga na ka ni tukuna tiko marama tau. Baleta, that's a very beautiful, e vaka e scenic view, e? Donu. Era dina, eda raica sara tu. Io. Baleta dua na ka ya, o ira i ke, io. Ni da sa da lako mai valagi, da qai gole ni Viti, sa da raica so na ka eda sa raica mai vanua tani, se cava tau? Sa dina, sa dina. E levu na ka eda rawa ni kaya, isa, o kaya, au dau tukuna ga vei noqu lewe ni vale, o lewe, keda me levu ga na noda raica. E rawa ni lai caka tu kina so na project lalai vaqo. Dina. Baleta ni o ira i ke era sa bau vagataka vinaka sara ga na ka e tu vei ira. Me rawa ni generate-taki kina na ilavo. Na ilavo. Io. Dina sara ga. So na gauna tau, nomu vakamacalataka tiko mai ya, kila, e vaka nona cavuta ga na kena vosa vakadavo, it's not rocket science, e? Kila? You know, it's not rocket science. Me dua me kauta mai na nona vakasama. Me, kila ni ko vakamacalataka tiko na kedrau tadrua ya, o Malevu, me sa da gole mai, e. E so na baravi totoka au sa dau vakasamataka. Isa, ke dua mada ga vica na marama, me ratou dabe mada ga i ke, kila, me ratou volitaki wainimoli, qai lako vata, voli mai vica na roti, e, vica na sandwich, vica na ka, ena cagina ga. Baleta o keda mada ga da vagataka tiko ga na gaunisala, e? Dina. Ko da volivoli. Dina sara ga. Vata na volivoli lako tu, na motoka lako tu, e, qai ra baravi rairai totoka. Dina sara ga. Na bu, e? Rawa ni vica na cauravou, ra tu i ke, ra kauta ga mai na bu, musumusu ga na bu, ra mai volitaka tu na bu, ra dua na sede. Io. Dina sara ga. Sa totoka. Sa na ka ya e dau tarai au vakalevu, e vakasivi kedaru qo ni daru sa mai tu i valagi. Sa rawa sara ga ni da soli vakasama, da veivuke na soli rai vei ira na gone yalewa, e? O ira na gone yalewa, so beka vei ira tau era na biu vuli beka mai, donui tu ga na gauna dredre mai Viti, so vei ira dredre mera lai vuli, se mera dredre beka na nodra vaqara cakacaka. Qo sara beka ga sa so na gaunisala, e? Daru na soli vakasama kina kevaka e vua tu na kumquat, vua tu na vua ni kau cava. Uli, ulitaki na wainimoli bati ni gaunisala. Qori, qori sara, e levu sara. Baleta ni tu vei keda na resources, e? Da na vagataka. O keda meda vakasamataka mada ga, meda brainstorm i kea na cava eda rawa ni da vakarau ni generate kina dua na bula, e, ni da na tamata. E levu sara na ka e rawa ni da cakava mai Viti. Dina sara ga. Io, dina sara ga. Tau. Ia, na toso tiko ni daru veitalanoa na nomu dau volavola. Au vinakata mo lesuva lesu tale na nomu dau vola serekali, vata kei na nomu dua na ivola qo ni vola tiko. Rawa ni wasea mada mai na nomu ituvatuva ni nomu volavola, tau? Io, au kila, vinaka vakalevu. Kila, au kila ni au sa dau volavola tiko, na ivola ya, au dau vakauta na short stories, e? Na short stories kece au dau, baleta na gauna au sa lako mai kina i Mexico, sa vaka sa yali, sa yawa sara o Viti lomani. Sa qai baleta na noqu dau vakanananu, dau vakananumi Viti vakalevu, sa qai dau volavola kina. Dau volavola vaka me dau imagine. Mo tatadrataka tu se imagine-taka tu e so na ka me yaco. Io, so na draki ni bula. Na draki sara ga ni bula ni taukei. Io, au sa qai dau volavola. So na gauna au sa qai dau vakauta na vei short stories qo vei ira na competition. Dau caka mai, au kila a caka mai Guam, o Guam, a caka tale ga mai Western Samoa. Vei rau na vanua qo, au raica marama tau ni rau recognize-taka sara ga na talent ya. O yau nanuma, au sega ni macala. A rawa ni tabaki rawa e dua na short story qo, au baleta mada ga na ya na noqu vakasama, e. Baleta ga ni au, baleta au se qai ka vou ena cakacaka qo, e. Sega, o ira, na gauna au submit kina, ratou sa tukuna mai. E vica na, vaka me oti e rua na vula se tolu na vula. Sa ratou tukuna mai vei au, raica, keitou taleitaka nomu short story, keitou sa na publish. Io, keitou publish-taka tale vata kei so tale na short stories mai vei na veiyasai ni Pasifika, e? South Pacific, South Pacific writers. So, na vanua sara ga ya au sa tekivu volavola mai kina, 2010, 2013. 13 au sa collect tiko mai kina na veitalanoa. E so na talanoa e buli. E so na talanoa, na noqu talanoa tiko na ivola qo, Beyond the Sea and Smiles, Beyond the Sea, Sand and Smiles. Ia na title ni noqu ivola, e. E vakatabakidua sara ga na bula i Viti ena gauna oqo. Na contemporary Fijian short stories, io. E vica tale ga na italanoa ya, talanoataki kina na nodratou experiences vei ratou na ku. Au vinakata me collective, me rawa ni authentic na short stories kece au cakava tiko ya. Au kila ni na qai dua na gauna au na qai publish-taka kina, ena gauna mada ga qo au se tovolea meu edit-taka tale tiko. Dua na ka au raica vei iratou na South Pacific countries, e, vakataki Samoa, o Guam, they recognize talents. Au sega ni raica tiko ya vakalevu me yaco tiko mai Viti. Vei keda na gone iTaukei. Io, na gone iTaukei. Ulutaga vinaka sara ga qori, na cava beka na vuna e vakina ya se cava na vuna? Io. Io, au raica, e levu na vuna, e? E levu sara ga na vuna, e sega ni da pinpoint baleta o university ni ceva, e tiko ya na nodratou publishing. Matai sara ga ni ka na publishing, e? Baleta this is the main giants of na vanua era printaki kina na ivola. Dau levu na gauna e sa tiko ga na nodra clientele, e? Io, ni volavola. Io, au gauna mada ga qo, university ni cava sa tukuna, io, dua ga na tamata sa via volavola, sa tu qori na ivola, dou kauta mai vei keitou, e? Io, au raica ni lai volitaki tiko ga na ivola ya ina USP bookshop. A sega ni biu mai na Amazon, me rawa ni keda levu me ra volia se me levu na readership. Right, me levu na readership. Ia, dina sara ga, marama. Ia sara ga, qai matai ya, karua, me kena vakabulabulataki vei keda na gone iTaukei, me da dau volavola. Sega wale ga ni volavola na vosa vakaitaukei, volavola sara ga vakavosa vavalagi. Baleta me da rawa ni levu na ka me da tukuna baleti keda i vuravura. Au kila kemuni sa na rawa ni tara rawa tiko ya. Baleta ke sega, e levu na tamata mai itai. Levu na tamata era sega ni kawa iTaukei, era na vola tiko ga na keda italanoa o keda na kawa iTaukei ena gauna edaidai. Dua na vosa ka cakava o Chimamanda Adichie, ko na, io, ko na true story, the danger of the single story. E tukuna o koya e dua na vosa. Dua na vosa levu sara ga e tukuna, baleta dau levu na gauna era dau tatadrataka e levu na tamata na ka baleti keda mai vei na ivola ga era wilika, era vola tani tale eso, so na tamata tani tale eso. Io, kila sa tiko na challenge vei keda na gone iTaukei, kevaka e tiko vei keda na dauvolavola, kevaka rawa ni da sa tuqena vakalevu. You need to create that, you need to nurture that talent. Baleta sara ga vei ira na muri tiko mai, ira na muri tiko mai. Io. Io, au kila. Vakasamataka sara na ka tukuna o Professor Satyendra, e? Satyendra Nanda, na nona tarogi iko beka mai Lautoka, e? Na nona ka o koya, e, ni ko gone iTaukei. E sega ni tarai iko. Dua na vosa bibi sara ga ya, e? Sega ni tarai iko, io. Ka dina, e sega ni tarai iko na lailai na ka e volai tu. E, sa ratou kila o ratou na lailai ni ka e volai tu baleti keda, me da vola ga o keda. Da vola, qai tukuna o koya, e, Kelera. Na kemuni tukutuku vakaitaukei, kemuni talanoa tu mada ga, talanoa se serekali. O kemuni sara ga mo ni vola. Isa. O yau na sega ni ra, ia. Isa, ia, marama tau sa qai tukuna o koya. O yau na sega ni ra vola yani na kemuni tukutuku, kemuni sara ga mo ni vola. Baleta kevaka au na lai vola tiko yani, that's not authentic. Ia. Sa dua dina na veibolei levu tau. Dua na ka noqu marautaka na ka o wasea mai qori. Ni na ka bibi, io, ni vei ira na vakarorogo tiko mai. Au kila ni levu na taledi e tu i Viti, e. Levu, levu. Vei ira na gone, ra lako cake tiko mai qo, tiko mada ga eso eda taba vata. So tale ga au dau raica tiko tau ira na vuli qase, sega ni o ira na, o ira na qasenivuli vakacegu. Au dau raici ira ni ra sa dau qai mai sota vata me ra dabe vata me ra volavola, e. Ia, au raica tiko ni levu tiko ni wasewase tamata, e, tabusaka yani. Sa tiko o ratou na retired teachers. Ia, au na via veibolei sara ga vei ira na qasenivuli, ko ra qasenivuli tiko ena gauna oqo. E rawa sara ga ni rawa ni dua na nodra isoqosoqo, dua na collective, e? Me ra soli vakasama, dua vata na nodra gauna ni volavola, ra qai sasagataka me tabaki sara ga na ivola. Se cava tau, e? Io. Io, vaka vei au sa caka tiko, e? Sa tiko dua na kena soqosoqo ya, o ratou na FDA, o ratou sa cicivaka tiko na, io, au kila sa tiko dua na ivola, au kila eso na ivola ra sa tabaka tiko, baleta na vakavuku, e, na education, na wisdom, traditional wisdom, e vica tale tiko na ivola, au kila era tiko na tamata era sa volavola tiko, baleta ga ni sega na kena scaffolding, na supporting structures me ra supportaki kina o ira na dauvolavola. Ia. Because it's a very, I would say, it's a very lonely experience. Because we are working in isolated areas. O ira era volavola tiko ga era, io, baleta o keda sara ga vakai keda, au kila, au sa na rawa ni tukuna eke. Writing is not part of our culture. Writing, e? Because we have an oral culture. Yes. Ia, dua na taro au via taroga, na gauna cava eda na rawa ni qai volavola kina? Baleta sa toso tiko na gauna, sa lako tiko yani na tabatamata, ra tu qo ira na wekada, ra tu qo ira na tabagone, dua na bolebole levu, baleta e levu na ka me ra na kila baleti keda, e? Sega ni volai tani mai vei dua tani tale eso. E dua sara ga na gone ga iTaukei, vakataki ratou, Rusiate na yaca Kalou, Jona Cola, au kila ni vica tiko na yaca tiko qo. Ia. Sa ra vuvu, nice na bobo. Baba, totoka na nodra, io, nodra veibolabola kece ya, e? Io, kila ni, o kila o Joseph Ramu, Joseph Ramu dau levu sara tiko na nona ivola. Io. Ia au sa kila qo sa dua na generation vou, vei keda na tabagone, meda sa cakava yani e dua na ka, meda sa taka yani na cakacaka qo. Io. Oi, sa tau, dua na veivakauqeti levu sara qori, e, dua na ka bibi sara ga na kena volai na vosa vakaitaukei, volai tale ga na vosa vavalagi, meda kakua tale ga ni da waraka e dua me qai gole mai tuba me ra qai mai vola na keda italanoa, e, sa dau laurai sara ga vakalevu na gauna qo. Laurai sara ga vakalevu. Io, ka dina sara. Io. Io, dina sara ga. Ia vei ira beka na varogo tiko mai qo tau, na so ra na vinakata me ra vakamuria na gaunisala o muria tiko qo, dua ya na volavola, dua tale ga na nomudrau cakacaka vakaveiwatini, na nomudrau laki qasenivuli. Na cava beka so na ivakasala drau rawa ni solia vei ira beka na itabagone era varogo tiko mai na gauna oqo, ena vuku ni nodra tuvana tiko beka na nodra sasaga ena gauna era sa na qase cake mai kina? Isa, io, au kila na matai sara ga ni first and foremost, na matai ni vakasala na via wasea i ke. Au kila mo keda meda sa qarava vinaka sara ga na Kalou qo, na noda Kalou bula. Baleta o koya ga e rawa ni veisautaka na noda bula. Ke me bula vinaka ka vakauasivi sara. E dua na dina kevaka eda tekitekivu yani e dua tale na draki ni bula ya. Ia kevaka da qarava tiko ga vakavinaka na Kalou, o koya na qai tadolava tiko vei iko e levu, levu na veikatuba lelevu, sega ni tadra, sega ni tadra, io, mo yalodina tiko vua. Ia na noqu experience ko na via vosa tiko kina nikua. Dau vakarorogo vakalevu vei ira na qase, vei kemuni na tabagone, talairawarawa vei ira, ke sa tukuna o ira me masu na yaya, masu na yaya, ko na complain, e? Io, me da tamata, au kila marama tau, kemuni baleta ni o ni sa PhD, o ni sa professor tiko. Ko me da tamata visionary, e, o keda, me da tiko e dua na noda tatadra, me da, au dau tukuna, dau wasea vakalevu na vosa qo. O keda me da dau vola na noda tadra. Me lima mada ga, se vitu na ka, vola mada ga e dua na newspaper, vakabira tu yani na nomu bedroom, nomu rumu. Mo rawa ni raica tiko veisiga, qo na ka au vinakata, Turaga, qo na ka au vinakata meu cakava. Me da qai dau cakacakataki keda kina ena veika sa tu mai liu. Baleta na veigauna keda da raica, okay, o au vinakata meu pailate se vuniwai se, io. Ena qai rawarawa kina na cakacaka, ni da sa raica tiko e dua na ka sa tiko mai liu. Vei keda ga na opportunities, vei keda na qasenivuli, e. Au kila na kevaka o ni vinakata mo ni lako mai tai, me tiko vei kemuni na international school experiences mai Viti, tiko ya ISS, ISN, dau caka tiko na nodra vacancy. Vata sara dau vakadredretaka sara ga vakalevu Australia kei Niusiladi. Na lai qasenivuli na veivanua kece qo. Io, au vinakata mo vakadreta ga na qasenivuli e tiko na veiyasai vuravura, vakataka keitou ke. O ira vinakata ga na nomu pepa, me tiko na degree. Me tiko na degree ni area o vinakata mo ni veivakavulici kina, kei na nomuni experience. Na experience, they count experience, io. Ya ga, vata kei na experience ga ya, na kauti keda veiyasai vuravura. Io, ka sara ga ya kauti keda tu, vata kei na Kalou levu qo, na Kalou levu qo. Amen. Io. Isa, au kila ga me da cakacaka vakaukauwa, baleta na, me da cakacaka vakaukauwa, me vakalevu sara ga na kena igu, e. Baleta e sega ni dua na ka e rawa ni rawa mai na vutusa. Dina taucoko. Io, io, me da cakacakataka noda tadra. Au kila dau levu na gauna da levu tu ga na tadra, da sega ni cakacaka. Right? Kila ni dua na vosa, io. Au kila e dua tale na advice au rawa ni solia qo, na surround ourselves with people who are working hard, not, da raica ga na noda ilala, me da qarauna sara ga na noda ilala. Ke ra sa vakasavuliga tu ga na noda ilala, o keda tale ga sa da vakasavuliga. Io, people with dreams, eh? And people who are having a vision for the future. Ena tamata sara ga me da kabita. Io, yalodina na ka lalai, ka lelevu. Stay positive, na tamata toso e liu. Au kila na kauti ga ni kau vinakata meu tukuna i ke, me na tamata dau vakavulici, e. Taura ga na ka vinaka, toso e liu, vei keda na gone yalewa, cauravou, kakua ni beci iko, kila na Kalou e kaciva tiko na nomu bula. Ena via vakayagataki iko e muri. De dua beka e so vei keda na sega ni tiko ga i Viti, eda na lako yani na veiyasai vuravura. O yau dau tadra tu meu lako na veiyasai vuravura. Io, na Kalou sa dolava na katuba ya, sa da veilakoyaki tu na veiyasai vuravura, da sa lai raica tu na nodra bula, e, na nodra bula, na what makes them them, e? Culture, au kila ni, io, keirau mada ga keirau mai challenge-taki vakalevu na neirau bula ni da mai raici ira tu kei na veika ra cakava tu na nodra veibula yadua. Ia sa koya ga ya so na advice lalai, na usutu ga ni ka kece qo na qarava Kalou, ya na ka ga au via tukuna ena siga nikua. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tau. Dua dina na veitalanoa kamikamica nikua, ni lesu tale tiko ena vosa ni Kalou, e, Maciu 6:33, e, ni da vakaliuca ga na matanitu ni Kalou, na veika kece da gadreva tu, ena qai vakaikuritaka na veika o sa tatadrataka tiko, e, totoka vakaoti. Dina sara, dina sara. Kila, au na gauna au rogoca kina nomuni vosa ni Kalou, au rogoca, au vaka e lesu mai na noqu vakasama o Solomoni vata kei Tevita, e, nona sa vosa tiko vei luvena, sa qai tukuna o koya, Solomoni na luvequ, mo kua ni guilecava na Kalou ni tamamu. Io. Me da kua ni guilecava na Kalou oqo. E dau levu na gauna keda sa da mai vinaka tu ena veiyasai vuravura. Me da kua tiko ga ni guilecava na Kalou oqo. Io, o koya na qai tadolavata tale e levu tale na veika tu. Isa, vinaka vakalevu marama Tau. Sa.